عندي هاي small intestine، بس ال mucosa مالتها ما مبينة لان كلها صار بيها ulceration، وال diagnosis هو TB granuloma. هاي ليش ال giant cell؟ ما صار necrosis، vascular necrosis، وصار بها caseation. هاي واحدة. واحتمال early بحيث ما صار ال attack، مثل ما قلنا toxic lymphocyte ما جاي. مو typical، بس بعد لازم نشوف. خاصة ال granuloma.